parukna ni baptist ko ran hi nge kan lan sarna ti mela kai ma hre thiam dan jon kan lan sarna chu mission ko ran tharau bo vei kan ni na hi ania ko ran dang po lan sar tam tak om hai presbyterian te po administration da chen ani ai tha hi an om lo mai the ti turania chu tiang salvation te po hemi kan mu thai hemi re thei te tran pui la mai chon tu man thuk lo midang te po nge zuk le muam ti ang chi zonga in thiar flim em te an oma chu tiang rang kara chon kan ko ran hi chanchin tha mi tin tan ti kan tar anga nge mitin tan tura chanchin tha semdar na konga ma kan la hi aro pui ka ti em ya chu tiang ko ran dik tura ni ya kuma he cha ko ran dik lo ti te zir hoila ke ni ang mi mol ta jo riat bel tur tam tak om te ka ring zo ka khatiang ang feina kan dei kha chuani ko ran dik hi kan di ka ring pakhat ani ko ran dik lo ni ka riat chu kan sei longa no chi zuar ko ran ani bo ko ni in bible he so ya upa te le kha mi pui te chunga kha ni kha no chi zuar kha thua a thut be da ni mo ro puina hau sakna khatiang sum le pai sum dona sa khothila sum dona khatiang nge lok na le khatiang anga om kha ko ran dik lo zia ania ko ran dik zia chu mi har sa le mi mang ang te tharau bo te pangaya chung mi te ta na in pe a kal chu ko ran dik zia nia kanga ya lali su apon riang vai te ne na chanchin thril tura pathian in achunga tharau om tir thu kha soi ni chu wangin kai ni ko ran poi khatiang ang tharau bo vei mission ko ran kan ni hi alobom ka ti chu chuanin min thui khom ma ti ta chiani ka ha ni thui khom na ani chung hi chuanin ange pathian tan hian kan theina chu tlem hle ma sen kan thei to ka pathian in mal min som zela tura kangai ni ti kha kan soi belve ni chu so heu tur hi kan chia ranga ka chiar zo hian hroi tu min hroi le don ya Mizoram Baptist ko ran te hi kan ko rana hian kan rin omin kan het tok viau kan ti nge kan thatok lo kan ti nia kan hriat dan sang soi ho ni sen panhina omna mun in sona wanga mani ko ran aya ko ran danga loi ta soi tur kan hriam enge chan nia kan hriat soi ho ni sen zong khani athu kan han zir ho te le athu kan ngai thak te lalpan kan